Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas wari si sendah enda, mari tole sipersiapken kerina kegeluhenta, termasuk i bas ukurta si mbages nari, lako banci kita ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas Minggu Perdamen i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kata enda sipindo gegeh man Tuhan Dibata ras kita ertoto. Bujur Bapa si dem alu kekelengen, ipersingetindu kal kami rusur erpalasken kebenaren KataNdu. Ajari kami nurikensa bage pe pegegehi kami ras pengasup kegeluhen kami, gelah i bas kami ngaloken banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji gelarNdu si badia, Tuhan, KesahNdu si ngajari ras ringan i bas kegeluhen kami kerina. I bas Kristus Yesus endam pengarapen ras pertoton kami man baNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas wari Minggu Perdamen enda, mari sioge erpalasken kitab 2 Korinti pasal 13, iogeken kami ayat 10 seh ku bas ayat 13 bagenda katana. Perbahan si e me maka kubahan surat enda man bandu, asum ndauh denga kita sirang, gelah pagi kenca aku reh, la pedah kasar perbahanenku i bas makeken kuasa si enggo ibereken Tuhan man bangku, kuasa si gunana majekken kam, labo ngeruntuhken kam. Dungna mejuah-juah man bandu, o senina-senina. Pakekenlah man bandu mulihi, janah tamakenlah ku bas ukurndu pemindon kami e. Ersadalah arihndu kerina janah erdamelah. Janah Dibata si dem keleng ate dingen kemalemen ate ras kam gelah. Sisalam-salamenlah kam alu dem keleng ate bagi si ersenina. Kerina anak-anak Dibata si i jenda ngataken mejuah-juah man bandu. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Endam Kata Dibata si jadi persinget i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas Minggu Perdamen i bas wari enda. Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina, nande bapa turang ras senina, i japa pe kam ringan. Minggu enda sebagai tema si ipeseh man banta emkapen ersada arih ras erdamelah. Kerina manusia si lit i bas pertibi enda ersura-sura kal kita nggeluh alu dame. Dame i bas perukurenta, dame i bas keluarganta, dame i bas perpulungenta, bage pe dame i bas inganta erdahin. Pokokna i japa pe kita, terciptalah suasana dame. Lingkungan alam si dame, tentuna enda mbabai kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kita ndalanisa. Tapi i bas harapenta nggeluh i bas dame e, tentu melala kal si megati erbahanca kegeluhenta la nggeluh i bas dame, termasuk arah perukurenta, termasuk arah situasi ras kinata kegeluhen si inanami kita, megati kal jauh kal kita i bas kegeluhen erdame. Tapi i bas wari Minggu enda, sada hal si jadi perenungen man banta, emkapen uga si jadi pesan teks si menjadi renungenta i bas kitab 2 Korinti pasal 13 enda. Kai si terjadi i tengah-tengah perpulungen Korinti? I jenda terjadi perpecahan i bas perpulungen e. Kai penyebabna? Tentuna, sada hal penyebab si terjadi enda emkapen dampak daripada keegoisen rukur manusia, terlebih-lebih perpulungen si lit i bas Korintus enda. Uga perpulungen e terlalu mengidolaken uga Paulus, uga ka Apolos. Terjadi i bas perpulungen e mengataken bahwa kerina kalak si mengidolaken Paulus, enda turikenna kehebaten Paulus. Janah uga ka perpulungen e si mengagung-agungken Apolos, dia menunjukkan ras pe nuriken kehebaten Apolos. La terjeng e ngenca, uga ka enda kelompok Kepas, uga ka enda kelompok Kristus, si mengagungkan daripada tokoh-tokoh idola, si iakapna payo ras cocok i bas mereken pengajaren ku tengah-tengah kegeluhenna. Kerina enda adalah awal terjadinya konflik di dalam kehidupan jemaat. Seh maka kegeluhen perpulungen Korinti e enggo enda lit blok-blok ataupun grup-grupna. Enda pengikut Paulus, enda pengikut Apolos, enda pengikut Kepas, ras enda ka kelompok daripada Kristus. Jadi i jenda me teridah adi terjadi enda saling enda mengutarakan kehebaten daripada kerina si iakapna enda ajaren si ibereken Paulus, Apolos, Kepas, ras pe kelompok Kristus si iutamakenna. Berarti i jenda ise Dibata si harusna em si erkuasa i bas kegeluhen manusia, tergeser kedudukenna. Si mbelin i jenda emkapen Paulus e akapna si mbelin, Apolos e akapna si hebat ras si debanna. Tapi i jenda ikataken Paulus nandangi perpulungen Korinti e, la banci pecah kinirsadan perpulungen e erkiteken penilaian yang datang dari dalam diri manusia itu sendiri. Sebab i bas ndahiken dahin mberitaken Injil keselamaten e, labo manusiana si hebat. Ula si geser keduduken Dibata sebagai sentral i bas pemberitaan e, si erbahanca kalak si ngaloken e pe la banci menggeser keduduken Dibata i bas kita ngaloken pengajaren si ialoken e. Enda me sada hal si ituriken Paulus man perpulungen Korinti. Jadi i jenda uga maka banci ersada arih, ersada perukuren, pemindon si ipeseh Paulus i jenda emkapen guna majekken kula ni Kristus e, la banci keegoisen ras kuakap pas i bas ndalankensa. Tapi tolak ukurnya adalah bagaimana kita majekken kula ni Kristus e rikutken uga akap Dibata pas ras payo pendalankenta i bas kegeluhenta, bage pe i tengah-tengah perpulungen. E makana i jenda ikataken Paulus, harus ersada perukurenndu, harus enda sikeleng-kelengen kam, ersada arihndu janah erdamelah. Sebab adina kam pe labo nggeluh i bas erdame, bagaimana mungkin kula ni Kristus e banci ipajekken alu payo? Perdamen e harus teridah. Kiniersadan arih e harus teridah i bas kam, ula pecah-pecah, ula lit perjengilen i bas kam. Amin pe erbage-bage curak pengajaren si ibegi kam, labo enda erbahanca la kam banci pajek jadi kula ni Kristus. Harus payo pengangkan ras pemahamen, uga kin si tuhuna pengajaren si payo si harus ialokenndu i bas kegeluhenndu. Labo bagi akapndu cocok ras payo maka akapndu pas, maka e me pengajaren si payo. Tapi pengajaren si tuhu-tuhu si iarapken Dibata e, em si erbahanca payo ras pas. E maka persada pengangkan kerna si benar e. E maka i jenda i bas Minggu Perdamen enda, tentuna kekelengen ni Tuhan si ipindoken Paulus i jenda, ersada arih dengan sepenuh hati. Enda me kuncina maka banci kita berdamai dengan sepenuh hati, labo dengan terpaksa, labo dengan lain di mulut, lain di hati, tapi dengan sepenuh hati. Maka banci perdamen e pe terwujud ras terlaksanaken kita i bas kegeluhen. Bage ka pe i bas kita ndalanken perdamen. Perdamen si ilakoken kita e, itu mengutamaken sura-sura Dibata. Gelah ketika kita berdamai pe, Dibata je ermulia. Ula ka sempat perdamen si ilakoken kita e, la payo akap Dibata, adi sibandingken rikutken ogenta minggu enda 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41. Lakokenlah perdamen e bagi sura-sura Dibata. E maka kalak si ndalanken perdamen e, e me kapen kalak si ndatken ketuahen i bas Dibata nari, sebab iakui Dibata me ia anakna. E maka ngelakoken ras ndalanken perdamen, labo gelah gelar manusia ermulia, tapi gelah gelar Dibata ermulia i je. I bas kita ndalanken perdamen enda pe, tentuna labo enda hal si gampang, lako banci sialoken ras sidalanken. Adi sinen i bas kai si ikataken Martin Luther, ikatakenna i jenda emkapen, "Kekerasan tidak ada gunanya, karena akan menciptakan kebencian yang dibawa sampai kepada keturunan kita dan berdampak kepada semua orang yang membawa daripada akibat kekerasan hati." I bas kita ngelakoken perdamen e pe, ternyata labo perlu sikerasken hatita. Pengakapta ngenca si payo, penilaianta siakap si payo, tapi harus kita kepeken untuk menciptakan satu perdamaian. Kita harus saling mengoreksi diri, merendahkan hati di hadapan Tuhan, gelah ula kita ngenca siakap si payona, kalak la siakap payo. E penting kang jadi sada renungen man banta i bas Minggu Perdamen enda. E maka lako banci sada pemikiren ka tole man banta. Kita perlu mengingat, setiap manusia lit kelepakenna. Setiap pribadi adi manusia denga ikataken pasti memiliki kesalahan. Tapi bukan berarti kesalahan itu tidak bisa diperbaiki. Kesalahen banci iperbaiki adi lit denga kesempatan untuk hidup berdamai. Adi lit kalak mindo maaf man banta i bas kesalahenna, kita ka harus ka bersedia memaafkan. Adi lit kesalahenta, ula ka kita gengsi ntah pe mela ngakuken salah. Sebab em salah sada pintu masuk untuk bisa kita lakukan hidup berdamai sebagai anak-anak Dibata. E maka lit nina kuan-kuan kalak Karo pe, "Banci rawai tapi ula tembehi." Artina enda nuduhkenca man banta kita kerina. Adi sirawai kalak berarti kita mengingatkan dia, menegur dia, gelah banci ia robah i bas kesalahenna. Ketika kita diajari, kita enda memperoleh kesempatan untuk melakukan satu hal yang baik. Tapi adi itembehi lalap, berarti kita hanya menuntut diri seseorang untuk melakukan yang baik, sementara kita tidak pernah melihat dan bercermin terhadap apa yang kita lakukan. Hidup sebagai manusia harus saling melengkapi dan saling mengisi i bas kekurangenta. E maka i bas Minggu Perdamen enda, marilah kita kerina sebagai perpulungen i bas jabuta, i bas perpulungen ni Tuhan. Kita hidup berdamai. Kita harus nggeluh ersada arih i bas keluarga, i bas perpulungen, i japa pe kerina, gelah tercipta suasana damai si maba kemalemen ate man banta kerina. Selamat berdamai man banta kerina ras selamat mbabai perdamen i bas kegeluhenta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, erpalasken kataNdu enda. Pasu-pasu enda gelah banci mbabai gegeh si mbaru i bas kami ncidahken nggeluh i bas maba perdamen i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me toto ras pengarapen kami man baNdu. Amin.